Eh guys, kumakain na kami. Maganda ba ako dyan? Ayoko nga. Hindi naman lang kami. Tagal. Sorry ka. Ayaw. Ay, picture pala yan. Lahat mabibigyan ako. Birthday. Pinag-happy mo? Welcome to my vlog. Oy, di ka regalo. Happy birthday kay Ate Bianca! Happy Bianca, happy birthday! Happy birthday. Pa-shoutout po kami! Salamat ako. Leche, Brian! Ay, Brian. Salamat po sa papansin! Salamat po! Salamat ko kay Ninong. Yan. Ay.